Please don't let me go to waste. I need my memories erased, 'cause I'm running out of space and the mirror shows no face. Vorsicht, das könnte sehr schnell außer Kontrolle geraten. Herzlich willkommen zurück bei Fallout 4. Wir haben das letzte Mal da ein bissel was zusammengekramt, haben die Siedlungen ein bissel abgesucht nach, ja, nach dies und das und jenes, haben dabei wieder mal ein Level-up gekriegt. Jenes wir sofort, schnell und inbrünstig vergeben werden. So, mal ein bissel lauter dran. Mein Kopfhörer, sonst hör ich wieder nix. Ätherische Kapelle. Ja, wenn er einen Gegner tötet, besteht die Chance. Okay. Das ist voll. Mega kritische Treffer. Ich möcht da gern weitermachen. Mitunter. Werden einmal 10 % mehr Schaden machen im Kampf. Genau. Jetzt wieder zurück nach, genau, nach Far Harbor. Okay, was haben wir da in Far Harbor? Supermutanten im Nebel. Gut, wir werden von der Farm der Daltons wegreisen. Ja. So. Ja, na, die Harbor-Bewohner, die kennen wir nicht. Na, das können wir nicht machen. Was haben wir denn? Nein. Böden. Warte mal. Ah, das gefällt mir so irgendwie nicht. Können wir das da vielleicht irgendwie verbinden, den Schas? Na. Na. Darf ich die verschrotten? Ja. Warte mal, machen wir das anders. Ich hätt eine Idee, aber ob die funktioniert, ist die andere Sache. Wieso haut es da net hin? Soll i da überhaupt ummarschieren? Die Farm der Daltons, auch so eine Sache. Wart amal, aber wir haben ja Strukturen. Wir haben ja da die Baugerüst. So, auf den können wir jetzt aufbauen, hoff ich halt einmal. Irgendwie. Schön wär's, wann das da irgendwie mal einhackeln tät, der Schas, weil sonst drah i da jetzt an Film. Na. Du musst zuerst a Gerüst bauen, dass du überhaupt was machen kannst bei dem Scheißtier, sag ich, da werd i schon narrisch. Da werd i ganz, ganz zuppelig. Haben wir überhaupt noch so viel Kohle? Gastronomie. Wart amal. Das gefällt mir da net. Ja, du bist glei dran, Alter. Geh mir jetzt net am Kitzler um und um. So. Wenn du es so haben willst. Mei. Gut, sag. Gesundheit. Danke. Entschuldigung. Ja. Da, Strukturen. Und da geht's jetzt nimmer. Scheiß. Nö. Diese Kackwurst will mich da net. Diese Kackwurst. Güterwagen. Ah, die brauchen ein paar Betten. Mitunter. Aber nur Lagerhaus. Das is ja schon so in der Art wie vorgefertigts, ne? Okay. Sehr gut. Dann brauchen wir Wasser. BZW. Wo quartieren wir diese Idioten ein? Und vor allem brauchen die Strom, weil das is ja finster wie in einem Bärenpopo. BZW noch finsterer, also das sind finstere Voraussichten, die i da stell grad. Ich wollt eigentlich Quest, a Mission machen, aber irgendwie häng ich da schon wieder. Scheiße. Ich weiß, mei Spielweise is atemberaubend. Könne ma das da aa wegtun? Na. So. Das geht sich aa noch aus. Gut. Energie, Energie, Baby. Den stelle ma da einer ins Eck. Dann kann da nix passieren. Okay, is der relativ grad? Ja, das is er. Wart einmal. Ich wollte eigentlich eine Quest heut machen, aber irgendwie komm ich heut net dazu und irgendwie komm ich heut net dazu. Okay. Ich stell den jetzt da her. Vielleicht geht ihm ja Licht auf. Man weiß es ja nie. Hast du a Haken? Ja, der hat a Haken und sie hat a Haken. Da könne ma den nächsten Siedler her da. Passt aa. Betten haben ma 12, Essen 12, jetzt brauchen ma nur mehr a bissel mehr Wasser. Was natürlich Dann werren mer do nochmal e Energielamperl herstellen, so Energiesporlampen. So. Ah, das hängt zu viel. Nein. So. Oh, da kommt Krieg auf uns zu. Ich speicher do jetzt einmal. Sehr gut. Ich glaub, do könne mer jetzt einmal für e Zeitl Ruh geben, oder? Ja. Den Rest machen sich die Herrschaften eh selber. Passt. Do müssen mer hin. Wart einmal, wo is dann das? Achso, das is das. Ich wollt nur grad schauen, ob mer vielleicht noch tagsüber do hinspazieren können. Oh! Sehr geil. Sag einmal, willst du mich jetzt verarschen? Da muss irgendwo abgehen. Ah, da. Scheiß drauf. Nö. Na dann mal rein in den Krampf mit dem Supermutantendampf. Therme in Aldersey. Nix. Wo is da der Eingang? Solange du das Zeug trägst. Nick, das machen wir jetzt eigentlich schon seit geraumer Zeit so. Das wär's. Der Nickelodeon. Wir enden heute nicht als Ach du Scheiße. Oh, der is ja schon fast hin. vom Teufel spricht. Wow. Wow, man gib ihm nix an Waffen und es geht. Teddybär und das Stimpak, cool. Guter Kampf, Mensch. Du gut sterben. Aha. Dass nur einer von uns überleben und das nicht du sein. Bam, bam. Aha. Los, schreien, schreien um Gnade. Mag ich nicht. Ich will ja noch länger leben. Speichern. Autsch. Haha. Da bin ich. Da bin ich. Da bin ich. Supermutanten-Kriegsherr. Toll. So viel zum Thema Begleiter. Hammer kaa andere Waffen? Irgendwas Größeres? Doppelt gemoppelt vielleicht. Hättest weglaufen. Hallo. Da bin ich. Was hast du noch so drauf? Naja, Nick, viel hat er nimmer drauf. Endlich bleiben stehen! Aus Putz erledigt. Richtig. So. Jetzt hätt ma den Scheiß. Bam, bam, bara, bara, bam, bam. Ba, ba, bara, ba, bam, bam, bara, bara, ba, bam.